Yamunatira Banacha Yamunatira Banacham Jai Radha Madhava Kunjabihari Jai Radha Punjabihari Jai Radha Madhava Kunjabihari Jaya Radha Madhava Punjabihari Gopi Jana Balava Givaradari Gopi Jana Bharava Yasodanandana Braja Jana Ramindana Yashodanandana Yasodanandana Braja Jana Ranjana Yamunatira Banachari Yamunatira Banachari Jaya Radha Madhava Kunjabihari Jaya Radha Madhava Punjabihari Jai Radha Madhava Kunjabihari Jaya Radha Madhava Punjabihari Gopi Jana Balava Giribharadhari Gopi Jana Bharava Giribharadhari Jasodanandana Braja Jana Ranjana Yasodanandana Braja Jana Ranjana Yamunatira Banachari Jamunatira Banachari Jamunatira Banachari Jaya Radha Madhava Kunjabihari Jaya Radha Madhava Punjabihari Jai Srimad Bhagavatam ki Atsama Sabetana Kinchinchani Kore Atsama Sabetana Kore Atsama Sabetana Kinchinchani Kore. And we say that a few times a day, at least for most devotees. すべてほとんどの献身者がこれをするべき。歌うべき。But then we say, because that translation is all glories to all the devotees of the Lord. 翻訳では集まったじゃなくて、あらゆる献身者に glories to the assembled devotees. 出てね、行われる。But then we think, except this one and that one. そうすると、They're not such good devotees. 献身者に So we have to be careful. 区分けができてしまうので、気をつけなければなりません。So Juyon. いや。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Asti Ched
Ishvara Svara Kaschit Kashti Phala Para Rupanya Karmanam Kartaram Bhajate Ajate Sopi Sopi Na Ye Akartu Kartu Prabhu Hisa Astichet Ishvara Kaschit Phala Rupanya Karmanam Karam Bhajate Sopi Karitaram bhajate sopi Na Ya Kartu Prabhu Hisa. yakarti prabhu hisa. Okay, that should get it set up. Asti Chet Ishvara Kashti Asti chedishvara kaschit Pararupyananya Harupyanya Karmanam Falarupi Anyakarmanam Kartaram Bhajate Sopi Kartaram Bhajate Sopi Nahi Akartu Prabhu Hisa Nahi Akartu Prabhu Hisaha Dodo Asti Chet Ishvara Kaschit Asti chedishvara kaschit Falarupi Anyakarmanam Karmanam Kartaram Bhajate Sopi Kartaram Bhajate Sopi Nahi Akartu Prabhu Hisaha Dasha Karta Prabhu Saha Asti chedishvara kaschit Asti Asti Chet Ishvara Kaschit pararupyanya karmana Falarupi Anyakarmanam karitaram bhajate sopi Kartaram Bhajate Sopi nahya karti prabhu hisa. Nahi Akartu Prabhu Hisaha Asti Chedi Ishvara Kashti Asti Chet Ishvara Kaschit Alarupyananya Karmanam Falarupi Anyakarmanam Kartaram Bhajate Sopi Taram Bhajate Sopi Kartu Prabhu Saha Nahi Akartu Prabhu Hisaha Asti Chet Ishvara Kaschit Rupi Anyakarmanam Kartaram bhajate sopi Bhajate Sopi Nahi Akartu Prabhu Hisaha Okay, that's everybody. Asti, Asti there is. がある。 Garu Chet. Chet If hypothetically, 仮に Ishvara, イーシュワー Supreme Controller, 最高支配者、 Aschit, かし someone, 誰か、 Palarupi, パラルーピ serving to award fruitive results. 実りある結果をもたらすため努める。 Anya Karmanam, アンニャカルマナ of the activities of other persons. 他の人々の活動の Kartaram, カルターラン the performer of the activity. 活動を行うもの。 Bhajate, バジャテ depends upon. によって Sa, さあ、 e, 主、 api, アピ even, でさえ、 na, な、 not, でない、 he, ひ、 after all. 結局、 Akartu, アカルトゥ of one who performs no activity.
活動しないものの、 Prabhu, プラブ、 master, 主、 he, 非、 certainly, 明らかに、 sa, さ、 he, 主、 kare, can, haribo, doshimate kare. ドア閉めてください。 Translation. Even if there is some supreme controller who awards all others the results of their activities, he must also depend upon the performers engaging in activity. After all, there is no question of being the bestower of fruitive results unless fruitive activities have actually been performed. ね、たとえ思考なる支配者がいて、行動の結果を全員にお与えになっているとしても、それは人がどのような行動をとっているかに依存しています。 Hare Krishna. 結局、実りある活動を実際に行わない限り、実りある結果は得られないということに疑いによっちゃないのです。 See, so Krishna is saying here, even if there is a supreme controller, like he's not sure that there is or not. Because he's speaking this atheistic philosophy. So he's saying, even if there is some supreme controller, if he didn't say there is, or I am supreme like he normally says. で、普通の、思考集が究極的な行為者であったとしても、一般的には人は自分がやってるんだと、そういうふうに思ってるわけです。 So that's why this type of philosophy is considered atheist, because they don't know that the laws of karma are definitely there, but the Supreme Lord can intervene. He can adjust things. で、そういう考えを無神論っていうわけです。で、背後で思考集が支配しているということを支配していたとしても、自分がどうにかこうにかコントロールできる、そう思い込んでいるわけです。 Otherwise, what would be the use of praying for anything? If it's strictly according to your karma, everything is destined, then there's no use to pray or ask for anything. で、もう、すべては、思考主の完璧な計らいによって、行為の結果っていうのがもう決められて、もう、現れてくるわけだから、そこにどこに祈るなんていう余地があるのかという考え方。So purport. Here, Lord Krishna argues that if there is a supreme controller, he must depend on a performer of activity to reciprocate with, and must therefore also be subject to the laws of karma, being obliged to award happiness and distress to conditioned souls, according to the laws of good and evil. どこまででしたっけ、解説です。最高の管理者がいるとしても、誰がどのような活動を実行しているかに依存しているのであり、したがってカルマの法則にも従わなければならず、善悪の法則に従って条件付けられた魂に幸福と苦痛を与える義務があると、シュークリシュナはここで主張なさっています。This superficial argument neglects the obvious point that the laws of nature that prescribe the good and bad results of pious and impious acts are themselves creations of the all-good Supreme Lord. Being the creator and sustainer of these laws, he is not subject to them. で、この表面的な議論は、敬虔な行為や不敬な行為に応じて与えられる善悪の結果を規定する自然の法則自体が全ては善なる思考主の創造物であるという明白な点を無視しています。Furthermore, the Lord is not dependent on the work of the conditioned souls, since he is satisfied and complete within himself. Out of his all-merciful nature, he awards the results appropriate to our activities. That which we call destiny, fate, or karma is an elaborate and subtle system of rewards and punishments meant for gradually encouraging conditioned souls to evolve to the stage of perfect consciousness, which is their original constitutional nature.
で、その法則に従うことは、こうした法則の創造者であり、維持者である主ご自身は、その法則に従うことはありません。さらに、主はご自身の中で満ち足りて完全でいらっしゃるため、条件付けられた魂の行動に左右されることはありません。主は完全に自負がいい、その性質から私たちの活動にふさわしい結果を与えてくださいます。私たちが運命、宿命、カルマと呼ぶものは、精妙かつ繊細な報酬と罪のシステムであり、これは条件付けられた魂が本来の質である完全な意識の段階に徐々に高められることを目的としています。思考人格心は人間の行動に対する罪と罰と報酬を管理する物質自然の法則をとても巧みに編成し適用なさったため、生命体は永遠の魂としての自由意志に大きな支障をきたすことなく、罪を犯すことを思いとどまり、善に向かうように奨励されています。Supreme Personality of Godhead has so dexterously formulated and applied the laws of material nature, governing punishment and reward for human behavior, that the living being is discouraged from sin and encouraged toward goodness without suffering any significant interference with his free will as an eternal soul. I'm sorry, I already read this point. Yeah, did you read the next one also? Not yet, please continue. In contrast to the material nature, the Lord exhibits his essential nature in the spiritual world, where he reciprocates the eternal love of his pure devotees. Such loving affairs are based completely on the mutual freedom of the Lord and his devotees, not on the mechanical reciprocation of coinciding selfish interest. The Supreme Lord, assisted by his pure devotees, repeatedly offers the conditioned souls the world of this world the opportunity to give up their bizarre attempt to exploiting the material universe and go back home, back to Godhead for eternal life of bliss and knowledge. Considering all these points, the atheistic arguments given here by the Lord Krishna in a playful mood are not to be taken seriously. 物質的な性質とは対照的に、主は精神界でご自身の本質的な性質を表し、純粋な献身者の永遠なる愛にお答えになります。このような愛に満ちた事柄は、完全に主と献身者との相互の自由に基づいたものであり、利己的な利益が一致するからという理由で機械的にやり合っているわけではありません。純粋な献身者に支えられながら物質宇宙を搾取しようとする奇怪な試みを断念し、至福と知識にあふれた永遠の人生を求めて、ふるさとである神のもとに戻る機会を、思考師はこの世界の条件付けられた魂たちに繰り返し提供してくださっています。これらの点をすべて考慮しながら、シュークリシュナが遊び心であったと、ここで述べている無神論的な議論は真剣に受け止めなくてはなりません。Om Magyanatimirandasya Ganagana Shalakaya Chaksuramilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Tadati Swapadantikam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Desatarane. Anshikalpa Churvyascha Vipa Sindhu Vyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Hey Krishna, Karuna Sindhu Dinabandhu Jagat Pate Gopisha Gopika Kanta
Radha Kanta Namostate, Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari, Vishabhanu Sute Devi, Pranamami Hari Priye. So, Namo Mahavranaya Krishna Prema Pradayate Krishna Krishna Chaitanya Namani Gora Trishe Namaha. Anyway, this is, of course, one of maybe the most famous Leela of Krishna, Govardhan. で、ゴバルダンのリーラーは、クリスチャンのパスタイムの中で、最も有名なパスタイムで、あるかと思われます。Most people only know that he lifted the hill. で、まあ、ほとんどの人はその丘を持ち上げたということを知っていると思います。Because if you go, especially if you go around Govardhan, there's so many pictures of that. ほとんどの人はその丘のことを知っているかと思うんですけど、ゴバルダンに行けば、たくさんのそのゴバルダンの写真とか絵があります。But there was this loving exchange between his father. そこではそのお父さんとの愛の交換が見られるわけです。And we know even normal children sometimes they're able to talk very cleverly to get what they want from their father. で、まあ、私たちの世界でも、その、ね、子供が非常に賢く、お父さんと、ね、議論して、自分が欲しいものを手に入れようと、そうしようとするときがあります。Like they'll go to their father and say, Mother doesn't understand. She doesn't know. You're the only one that understands. で、お母さんは僕のことは分かって、もうね、ママは、Depending on what they 何も want. 分かっていないね、僕のことは分かってくれない、ね、パパだけがね、僕のことを分かってくれるよね、と。Anyway, yesterday, someone asked about Vaishnava etiquette. で、昨日、バイシャナバエチケットについて話してほしいというリクエストがありました。So I looked it up, specifically. So there's a whole course, that devotees teach. It's, I think, quite many hours. で、これは、もう献身者が、コース、かなり膨大な、コースで、学ぶ内容なので、いろんなポイントがある。So the basic principles of behavior. 基本的な、その態度。Etiquette in relationships. で、エチケットと関係におけるエチケット。Treating women as mothers. で、女性を母親として、関わる。That one's really lost. それが、今ね、だいぶ損なわれてるんではないかと。Vaishnava Parad. バイシナバパラ。Dressing like a Vaishnava. で、献身者の格好はしているけれども。Correcting others. It's also etiquette for that. Correcting others when someone's doing something that's not what you consider perfect, how to guide them. で、どのようにそのエチケットに反した行動をしている人を正すのかっていう。Etiquette in management. エチケットマネージ Temple room etiquette. メント。テンプルの中でのエチケット。Serving guests and life members. で、ゲストやライフメンバーに対するエチケット。Serving and honoring prasadam. で、プラサダムをいただくときのエチケット。Kirtan etiquette. で、キルタンのエチケット。Etiquette in public. で、一般社会におけるエチケット。Etiquette in holy places. で、聖地におけるエチケット。
behavior is inspiring for other で、他の人のその so 啓発を与えるような、その so each one of those I just looked up one of the first ones, etiquette and management. It's a very long thing with all kinds of quotes from Prabhupada and pictures. So it's a serious topic because in the Kali Yuga, people are not trained in good behavior. で、その最初のそのマネジメント、管理、運営に関するエチケット、そこだけでもかなり膨大ですけど、それはすごく大きな問題であるわけです。But there's one little short introduction by Jayapataka Swami that kind of summarizes it. で、それについてジャイバタガスワミがその Basically what I said yesterday. But で、その基本的なそのエチケットについてジャイバタガスワミがまとめています。Lord Chaitanya said that if you want to develop love of Godhead, you must know Vaishnava etiquette. で、シューチャイタニアは神への愛を育てたければ、バイシュナバエチケットを身につけなければならない。そう教えています。How to behave with Vaishnavas. で、バイシュナバとどのように関わるのか。That is more important. で、それが最も重要です。If we don't know how to deal properly with Vaishnavas, we commit offense. で、正しくバイシュナバと接する方法を知らなければ、冒涜を犯してしまいます。And eventually we won't be able to get very close to Krishna. で、最終的にそのクリシュナ、eventually come close to Krishna、You'll not be able to get close to Krishna. で、そうすると、クリシュナに近づくことができなくなってしまう。So it's very important to know how to deal with each other respectfully. ですから、その敬意を持ってお互い、接し合うということが、どれだけ重要なのかということです。When some devotees asked Lord Chaitanya, he said, Asat Sangha Taga Vaishnavachar. という言葉があります。Give up the association of temporary things. で、一時的なものとのその関係を手放すと。And be Vaishnavas. Vaishnav Achar, Achar like Acharya, action. で、そしてバイシナバアーチャラ。アーチャラっていうのは、振る舞いという意味です。Most of the weeds of devotional service are dealing with behavior. で、その献身方針における雑草っていうのは態度に現れてきます。These words come from Chaitanya Charitamrita when it's talking about the cleansing the Gundicha temple and compared that to cleaning the heart. で、そのチャイタニャ・チャリタムリタのリーダーの中のグンディチャテンプルの大掃除の話で、その心を掃除するという、そういう、クティナティ。クティナティというのは。Diplomatic behavior, play some political situation with someone. その、政治的ななんかこう、要は、like spreading rumors, saying somebody did something. ね、裏でなんか裏でいろいろ操作しようとする。Jiva himsa. で、ジーバヒンサ。Himsa means violence. で、ヒンサっていうのは暴力という意味で。We usually hear ahimsa, no violence. で、アヒンサっていうのが非暴力。Himsa also means envy. で、また、妬みという。Treating someone very aggressively
to harm a person emotionally or physically. で、感情的にまたは身体的に、他者を傷つける。すごく攻撃的に傷つける。So lots of obstacles in our service, devotional service, are because of bad behavior. で、献身奉仕におけるその障害っていうのは、多くの場合、その悪い態度にある。In other case, Krishna bhajan means normally practicing with properly dealing with Vaishnavas. で、他の場合、そのバイシナバの、I'm sorry. Could you repeat that? Bhajan means dealing with devotees properly. バジャン。Not just バジャンという意味は、正しく献身者と関わるということです。and say you're going to save a Vaishnava. Just for example, if you're going to save a Vaishnava who's being attacked by wild animal, で、それは獰猛な野生動物に襲われるような。and if we die trying to save that devotee, we go back to Godhead. その獰猛な動物に殺されようとしている献身者を命がけで助けたならば、精神科医に誘われると。Several examples of that. One of my godbrothers, that happened to him. Somebody was attacking devotees and he jumped in front and got killed. But he protected the other devotees. So if devotees are worth dying for, Devotee dying for? if it's worth dying to protect a devotee, で、ディボティを守るために死んだ方がいい。then why should we offend a devotee? だとす Anyway, るとなぜディボティを it's very simple actually, but anyway, it's a serious 批判す issue, る。 but it all boils down to Trinadapi Sunichena Todoropi Sishina Manina Manadena Kirtaniya Sadahari. つまるところ、そういうことになる。Chanting all the time, that helps. Chanting is very powerful. で、唱えるというのは非常に強力です。常に唱えるということです。Anup Prabhu was telling us his realizations about chanting. で、プラブがそのチャンティング、唱えるということに関して、その体験談を話してくれました。His father was very, very sick. で、お父さんが非常に病気になって、The doctor said something like maximum 30 minutes he could live. で、お医者さんがもう下手したらもう30分しか生きれないかもしれない。そう言いました。Some devotees, I think Madhu was there, they went and did kirtan. で、ある献身者がキルタンに行きました。And his father got much better. And he's not even a devotee particularly. で、そのお父さんは献身者ではなかったんですけど、そのディボティたちが彼の家に行って、そのキルタンをしたんですけど、その時にお父さんがキルタンに参加してきた。So he's saying he realized how powerful kirtan is. で、そしたら、それで、then father, not. So everybody pray that Anup Prabhu will start chanting. Now that he それ realized. でお父さんが元気になったというのを見て、アヌプさんがすごくそのチャンティングのパワーをそこですごく体験目の当たりにさせられたと、そうこの間言ってたんですね。で、
ですから皆さんどうかアヌープさんがチャンティングを始めることができるように祈ってください。So anyway, we're getting some understanding of karma. で、まあ、ある人はカルマの法則を理解していると。In one sense, this fact, we're just getting the results of our karma. で、まあ、ある意味私たちが自分たちのそのカルマを享受してるんだっていうことは、And if we're devotees, there's some adjustments are made. まあ、ディボティだったらそこが変わるかもしれない。The devotee will think, I hurt my finger, but actually I deserve to have my arm cut off. で、ディボティは指をなんかちょっと切ったときに、その時に、本当だったらね、腕を切り落とさなければいけなかったんだと。そう考えます。Even in the mundane court, for instance. なんでこThe government. Court means, you go to the judge. う、で、まあ、法廷、裁判が行われる法廷ですね。But you'll see that it'll say no smoking up to so much money and up to so much time in jail. It's not exactly the same. The judge can decide this person has been good before all the time, so he won't get so bad. Two people do the same crime. で、同じその罪を犯した人でも、Two people do the same crime, で、二人が同じ罪を犯した。 but they get different punishment でも、その違った罰を受ける。 because one never did any crime before. で、一人は初犯。 And he's crying, I'm sorry. 初犯で非常に反省している。 So he might not get such a heavy punishment. で、まあそういう人は罪がそんな重くない。 The other one maybe did a lot of crime before. で、もう一人はまあ再犯。 And he doesn't, he's like, so what? 全然反省の色は。 Bad person. So he'll get a heavy punishment for the same crime. で、まあ同じ罪を、まあ同じ犯罪を犯してるんですけど、罰が違うということ。 The judge can decide. でそれはその裁判官が決めることができるわけです。 Unfortunately, in the material world, sometimes the judge is corrupt and a big criminal can just give the judge money and not get punished so much. まあね、Maybe not in Japan. 裏金を使ってね、その裁判官に握らせて、罪を軽くするとかね、まあ、そういうこともあり得るわけです。 In South Africa, almost every bus has signs that stop corruption. で、南アフリカのバスの後ろに、そのクラプションって何ですか？ Corruption, the government, people are taking money to taking money for themselves and not helping the people. なんていうんだっけ、日本語で。 I know in Japan you don't have that, so it's hard to understand. Japan, everybody's completely pure and nobody does anything wrong. Yeah, they have. Other countries have problems. Yeah, Japan also. They have. Oh, really? Yeah, Tanaka, he was kicked out of prime minister because he took a bribe from some company. But he didn't lose his. Yeah. So anyway, the karma acts, but it can be different for different people. ですから、カルマの法則っていうのは人によって、その人に応じて、違うわけです。 And Krishna can, someone has become a devotee, Krishna can adjust. ディボティだとクリシュナが直接、
手を加えたりするわけです。And Krishna is not forced to act according to the karma. で、クリシュナ自身はカルマの法則に強いられることはありません。Indra is. インドラはその対象です。The demigods award everyone according to what they do. で、神々でさえもその彼らのカルマに従って生きているわけです。And it's true, if they worship and serve the demigod very nicely, they may get all kinds of benediction. で、そういった神々を崇拝すれば、物質的なさまざまな恩恵を得られるっていうのは本当です。But not everybody gets the same because they have their karma also. で、またそこにもみんなが同じ結果を得るとは限らないわけ。Now the big thing is you can get whatever you want just by manifest. You don't have to have demigods or any kind of god. But they don't, that also leaves out karma. And so it doesn't work for everybody. で、今日では別に神なんか崇拝しなくても、自分で、作りたい現実を作ることは可能だと。Hard そういう人もいるわけです。で、それもまた、カルマに応じて、そういうことを成就することができる人もいるわけです。Hard work is generally a factor of people that have success in anything. で、一般的には一生懸命働くっていうのは、その功をそうするわけです。But not everybody that works hard gets the same results. で、多くの成功者が、やっぱり一生懸命、働いているわけです。だからといってそこでもまた全員が同じ結果を得るというわけではありません。Some beggars on the street get a lot of money. で、ある物乞いでさえも、ある物乞いはすごく、Most of them don't, but some do. 稼げる物乞いもいるわけです。And then people will say, all those beggars, they all have big bank accounts, don't give them anything. But not all of them have. Some do. Some are very rich. あるホームレスの人でもですね、すごい、もう、貯金、いっぱい貯金してる人もいると。でもみんなではあります。I read about one beggar, and when I was young, he was a famous comedian. で、私が若い頃、有名なコメディ、Comedian, like you wanted to be before. 有名なコメディアンがいました。And now he's a beggar, but he lives in a $3 million apartment in New York. で、彼はコメディアンだけど、もうニューヨークのですね、すごい、豪邸に住んでました。And he gives all the money he gets from begging for charity. で、それで、お金を全部、チャリティーで、その物乞いの人、ホームレスの人に、あげてました。Not homeless. But he just likes begging, I guess, because he sees, he likes observing people or something. ホームレスではなく、物乞いの人。Yeah, when a beggar, he sees a lot of how people really are, Most people ignore them. ほとんどの人がそういう物乞いをしている人を無視するわけです。But we should all be beggars, but we're begging Krishna. Please give me the holy name. で、私たちはみんなある意味、その物乞いである。で、私たちはクリシュナの慈悲を恋願う。そういう物乞いです。That's how Bhaktivinoda prayed. で、それがバクティミノダタークルの祈り。Jeev Jago, Jeev Jago.
Kavichandra Bole. Right? So he says, anyway, he says, after begging for the holy name, I got the holy name. After begging for the holy name, I got the holy name. で、私は聖なる皆を恋願う。その結果、聖なる皆を手に入れました。We have to be begging Krishna, で、クリシュナに、恋願わなければなりません。 but not for power and prestige and honor and this, and money or whatever people pray for, but pray for the holy name. でもそれはその、力とか名声とかお金とか名誉とかそういったものを求めて、祈るべきではありません。 So I fall at the Lord's feet. He took it, but there's different translations. One says, after begging for the holy name, I got the holy name. That's what we're praying. Give me Krishna. We want Krishna. Give me the holy name. で、聖なる皆をお与えください。 Give me the pure chanting of the holy name. で、純粋な聖なる皆をお与えください。 We can get liberation even by namabhasa. で、生バサでも解放は得られます。 Can get rid of all your karmic reactions. で、様々なカルマの反動を打ち消すことができます。 But that's not the goal. The goal is prema. でもそれがゴールではありません。私たちのゴールはプレマです。 The other things we can get according to our karma or not get. But で、他のものはカルマのによって、手に入れられます。 prema we get from full surrender. で、プレマは完全な服従なしには得られません。 Absolute faith in the holy name. で、もう確固たる聖なる皆への確信がなければ得られません。 And like I was quoting the other day, Lord Chaitanya said, Vaishnav Seva Nama Sankirtan. Dui Papa Shigra. That by these two things, 二つのものによって、 Vaishnav Seva Nama Sankirtan. But serving the devotees and chanting the holy name. で、献身者に仕えて聖なる皆を唱える。この二つです。 Service, seva is a special type of service. It's not just some cheap thing. で、そういう安っぽいものではありません。 You buy something and they give you one piece of candy or something. Or the service you get when you go to a hotel. That's not seva. で、ホテルに泊まれば、ね、 bow down, they honor you. They're just doing their job. で、ホテルに泊まればね、ぬかづいた頭を下げてくれて、いろんなサービスを提供してくれます。でもそれは聖馬ではありません。それはビジネスでお金もらってるからやってる。Restaurants, hotels, all those things are called service industries. でそれはサービスインダストリー、そのサービス業界と呼ばれるもの。So they go to school. McDonald's has a hamburger college teaching the employees how to act nice. で、マクドナルドではそういう研修が行われていて、非常にナイスに、サービスを提供する、そういう教育が。I'm back. But it's not seva. Seva means, like you really think the other person is great and you're serving and you're not expecting anything in return. It's not your job. で、聖馬っていうのは仕事でやることではなくて、見返りを求めずにやるという。It's not your job or particular activity, it's a consciousness. その仕事として、ある特定のその、意識でやる、そういうものではあります。
So Vaishnava Seva, Nama Sankirtan, chanting the holy name. Sankirtan means together with many people. で、バイシュナバセーバー、ナーマサンキルタン。サンキルタンっていうのはみんなで唱えるということです。Vaishnava Seva doesn't mean I only serve my guru, but nobody else. で、バイシュナバセーバーっていうのは、グルに使えるだけをバイシュナバセーバーというわけではありません。Guru is much more pleased when you serve the other devotees than if you serve him personally. で、グルは自分に直接使えてもらうよりも、他の献身者に、使える、方がグルは喜んでください。Then Dui Pabe, Dui means two. These two, only these two things. で、ドゥイパデと。ドゥイっていうのはこの2つ、この2つだけという意味です。Shigra. Shigra means very quick. Excuse me? Shigra, Dui Pabe Shigra. Shigra means aye, very fast, very soon. で、すぐにという意味です。Shri Krishna Charan, you get the lotus feet of Krishna. で、クリシュナのレンゲの御足を得ることができると。So that's what we're trying to pray for, Krishna. Let me be your servant. で、あなたの召使いにしてくださいと。Not a paid servant. All right? よろしいでしょうか。Yeah. So today we have a big Harinam because Sudra Numa. 今日は津田沼で大きなハリナマをしたいと思います。Usually more devotees come because they live close by. Okay, Goji. まあ、近いので、たくさんの献身者が来れると思います。5時間。So everybody, please come. 5時からですか？うん。通常、Nama Sankirtan. Many devotees together chanting. Everybody feels everything's fine, no problem in the world. As soon as we stop chanting, forget. So chant. Any comment or question? 何か質問やコメントはありますでしょうか？ If somebody wants to get really, help the devotees, you can look up these. There's a whole bunch of seminars, Vaishnava Seva, Vaishnava etiquette. This one is based on Bhakti Charma. It is all in writing. Others are on YouTube. But there's so many things we need translated. で、バイシュナバエチケットに関しては、バクティ・チャルスワミの起こしてくれたものや、YouTube などでもあります。We find everything is actually in the Bhagavad Gita. で、すべてはバガバッドギーターの中にあります。But we have to keep reading it with an open mind. で、心を開いて読み続ける必要があります。Let it flow in. Don't try to figure it out while you're reading. Some devotees, they say, I read one sentence when I can't understand it, so I stop. で、ある人は、一行だけどちょっとわからなかったっていうわけですけども、読みはわかります。The Bhagavad Gita is so simple, but we're so complicated. で、バガバッドギーターというのは非常にシンプル。 Complication everywhere. 私たちが複雑です。Like the other day, we were trying to fix our broom. で、ある時、その、ほうきを直そうとしてました。So
you have to take off the cover thing to clean it. で、And I で、 couldn't remember how to do it because every different one is a little bit different. まあよくわかんないですけど、なん Yeah, か、 they're all different. Some have a little switch, different ways you do it. で、まあいろんな部分があって、そこを、なんか、ばらさなきゃいけない。 So Nitai said, "Oh, it's very complicated, huh?" で、ニタイさんは、なんかこれすごく複雑だなと言いまし I said, "No, it's very simple when you know how to do it." た。で、どう And や then I って thought, や you り just 方知ってれ squeeze ば the すぐ簡単 things. だ。 Very simple, just squeeze it. But if you don't squeeze it, you can't do anything. It's very simple, but you have to know how to do it. で、非常に簡単なんですけど、まあやり方を知らなきゃいけない。あれですかね、モップをなんか絞る、あれですか。 Bhakti yoga is very simple. Just chant Hare Krishna. バクティヨガっていうのは非常にシンプルです。ただ、ハレクリシナを唱えればいいんだ。 And then just go offer everything to Krishna. で、すべてをクリシナに捧げればいい。 Very simple. シンプル。 You have a lot to do the basic stuff. Okay, any comment or question? 何か質問、コメントありますか？ Maharaj is describing the karma, about karma, the complicated karma is complicated. So now is more disaster and tsunami and etc. So that's all karma. More heavy karma, more people realize that is my fault. So karma, nice way we working. カルマの法則は複雑だという話だったんですが、その反動をしても自分のカルマがあったりして、複雑だと。それで今はその気候変動とか温度が高いとか波とか、もっとそのカルマの苦しみが増えてきて、一部の人ですけど、それによってあまりにも辛いことがあると、人々は何か自分が、至らなかったのかなっていうことを気づく、そういう、いい面というか、そういうことを感じます。どうぞ。はい、他に何かありますか？Okay, is that it? Everybody satisfied? 皆さん、満足でしょうか？ It's today the day Prabhupada took sannyas. And Vishwarup also. Vishwarup is Lord Chaitanya's older brother.
で、プラパーダがサニアシを取られた日ですね。それと、ビシュバルーパと、チャイタニアの、弟お兄さんお兄さんがサニアシそうでした。All right, so I'm ready to, I have another class coming up. So keep it simple. There's a saying they call in American business the KISS principle. なんかアメリカのビジネスでキスプレンスプルっていう、キスの原則っていうのが、KISS is KISS. KISS。And it stands for keep it simple. Keep simple. Stupid. Keep it simple. Don't complicate things. で、複雑にするなと。Like the Apple computer. Apple のコンピューター、Apple みたいな。When the Apple computer was called user friendly. ユーザーフレンドリーという、そういう。User. That the previous computer, now they all copied Apple, but you had to make commands. You have to know all kinds of stuff. 私は非常に複雑でですね、その使い方が難しかった。But the Apple was simple. Apple ってのは非常にシンプル。Just direct, just works. So it became very popular. す But ごく then 直 the 接的で、Windows copied, so it's almost the same now, but the idea is simple, も straight う line. 非常にシンプルでストレートな考え方です。The fastest way to get somewhere is a straight line. Okay. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Ram Ram, Hare Hare.あれもういなくなった？いらっしゃらないみたいです。あれ？二体さんもいないのかな？マラジ切ったんじゃないですか？退出したんじゃないですか？切れちゃったのかな。でも、いつもだったらちゃんと閉めてくださる。二体さんもいるから二体さんが閉めてくださるでしょ？マドさん、閉めてください。じゃあもう戻ってこないっていうことでいいんですかね。はい、お願いします。じゃあ終わります。シーマドワータムキージャー、シーマドキージャー、はい。サンドセイマラージキージャー。はい。Thank you, Prabhuji. Everyone, Hare Krishna. ハレークリシナ、ありがとうございました。